Ассаламу алейкум, стхаяр, вахар, къе, иншаллагь, чирзавай илим гьадис я имам Бухари ва Муслима риваятнавай, Абу Саид аль-Худри лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: إياكم والجلوس بالطرقات. Рекьерал ацукьиз тахьуй гьа. Сагьабийри лагьана: يا رسول الله, чаз герек жезва эхир ацукьиз, ихтилатариз. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана: гьакӀ ятӀа, рекьин гьахъ вахце. Сагьабийри лагьана: يا رسول الله, рекьин гьахъ вуч я? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана: вилер агъузун, масадаз эзият, зарар гун тавун, салам къахчун, хъсан кӀвалахар эмир гун, пис кӀвалахар къадагъа авун. Абу Давудан риваятда атайвал, рехъ чин тийизвайдаз рехъ къалурун ва мазлум, кӀеве авайдаз куьмек гун. Сад лагьайди вуч лагьанай? Вилер агъузун. Нур сурадин 30 ва 31 лагьай аятра бес Аллагь سبحانه وتعالىди итимризни ва папариз лагьаначирни: вилер агъузрай, гьарамриз килигмир. Я стха, лагь, физвай инсандиз килигиз акъвазмир, регъуь жедайвал гьадаз. Далу элкъуьрай ва я кьил агъузна жуван ихтилат ая, адаз акурай хьи, вун адаз килигзавачирди. Архайин фидайвал. Алимри лугьузвайвал, яни къаст авачиз сад лагьана вил акьурла ам кхьизвач, дишегьлидиз килигай вахтунда, кьвед лагьай сефер ният аваз къастуна килигайла гьам кхьизвайди я. Ахпа вуч лагьанай? Инсанриз эзият гумир, яни икӀ физвайдакай рахаз, ана хтайдакай рахаз, ада вуч къачуна, ада вуч тухвана, гьиниз фена, гьина хтана, ваз талукь туш ам, рахамир, килигмир, кьил акъудмир. Гьадаз хуш тушир келимани лагьаназ хьуй, гъибет я гьа, гьарам я, ихтияр авай туш, ва я ки зарафатар авун, хъуьруьнар авун, къадагъа я гьа, Къуръандин аятар авайди я. Ва гьакӀни имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвайди я: инсанар физвай рекьер ва я ки серин тара, кӀанар кьацӀурмир, мусорар ва я ки нежесар ва я ки зиян, зарар жедай шейэр вегьимир. Ахпа вуч лагьанай? Салам къахчун, яни ацукьнавайдаз салам гузвайди физвайда. Гьелбетда, жаван тек дишегьлиди салам гун тавуна фирай. Ва я ки тек дишегьли ятӀа, вун тек ятӀа, салам гун тавунвач, фитнедикай яргъал хьуз жедайвал. Кьуд лагьай рекьин гьахъ вуч тир? Хъсан кӀвалахар эмир гун, жедайвал. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Куьн виридалайни хийирлу уммет я инсанриз акъуднавай. Куьне хъсан кӀвалахар эмир гуда, пис кӀвалахар къадагъа ийида ва Аллагьдик иман гъида. Яни гьа и сифетар, хесетар чак хьаназ хьуй, чун виридалайни хийирлу тир Мугьаммадан умметдикай жезва عليه الصلاة والسلام. Гьа икӀ тахьаназ хьуй, чун ягьудриз ухшар жезва, Аль-Маида сурадин 72 лагьай аятда лагьайвал: كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Абуру пис кӀвалахар къадагъа ийизвачир ва чпи ийизвай тир. Аллагьди вичи саламатрай. Имам Агьмадан гьадисда атайвал, Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه хутӀбада са юкъуз икӀ лагьанай: Заз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьудайла ван атана, инсанриз гунагь кӀвалахар, яни ширк, куфр, фагьиша, чӀехи гунагьар акурла, эгер гьам дегиш тавуртӀа, жедайвал къадагъа тавуртӀа, яни жез хьайитӀа къуватдал, тахьайтӀа мецелди ва я ки рикӀивди, гьам инкар тавуртӀа, гьам дакӀан тахьайтӀа, Аллагь Тааладин азабдик вири акатзава. Ахпа лагьанай рехъ къалурун, ва амни садакьа я, Бухаридин гьадисда атайвал, ва кӀеве гьатай мазлумдизни куьмек гун, ва амни хиве авайда жедайвал куьмек гун. Ва ахирдай Аллагьдиваз тӀалабзава и илимдиз, и гьадисдиз амал авуна ва дуьньядиз и гьадис амалдал чирдай гьарисвал, иман гуй чаз. Амин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.